Shwmae, blwyddyn newydd dda. Fi yw Izadi, fi wedi dysgu Cymraeg ers 3 mlynedd nawr. O, dyma fy babi, nid sŵn, ond mae'n iawn, mae'n hapus. Wel, heddi fi wedi dysgu gair newydd. Mae gair newydd yw Adduned, achos y blwyddyn newydd, felly heddi fi'n mynd i just dweud beth yw adduned fi y blwyddyn yma. Felly yn gyntaf fi moyn siarad mwy yn Gymraeg a ymarfer mwy Cymraeg a wneud mwy fideo Cymraeg. Dyna ti. Felly gobeithio ti'n subscribe a aros am fideo fi. Hwyl! O! Dyma mab fi. Lambay. Sige. Okay, hwyl te. Tara.